Sheachtain na Gaeilge and bhfuil bailach níos fearr an tháinig sin na céilearú ná session ionta Bloc a chur fáiltí I ggófáirteach le Arts and Action seo in Ollscoil na hÉireann Gaeilge leis an bhile Ciara Ní É agus an DJ DJ Shampain. An nota éinear is na notaí a lean, is a trácht na fága na tusa a bhula ag tráchtarí timpeall na cruinne. Is ihe filiochta ire, no, ihe spoken word, so being rap, ceol, aironiach, scéalta ground, gach cinál rud tuistal ann. Agus being Gaeilge ann, an chuid is mód anam, a cumála sin curfa fáilte rib teanga ca eile, ar nos Béarla, Frankish, Spanish, cibé rud atá ag an duine atá chun, were they gonna rec? Tá ócádaí mar seo antáfach tuchir, like, go banúsach tuis go dugan sé deis a chuoine rudí a dhéanamh, so tá mé an seo le filiocht déanamh ag ngáliamh, hána mé an seo is postation dumsa, a cumála sin scapan sé an focail, tá mé ba mé leabhart a daoine beidir nach raibh ag rec hena féin agus beidir go dosóidh Sheachtain déanamh stuff ag rec, so tá sé sin ar aibh. Go dtí seo mar DJ tá sé soch simú camera, ní sé mar post gnáfos mai dhearra ach tá má baint an tána bheas. Thosta má amach I garban istí ngála agus san is tá má I seint istí in electric ach bhí má seint choláit má le clia limnach agus tá chlár am ar ortaí pulse chola bhí, so teag ionach mar sin. Capan go rudí mar Arts and Action in NUIG tábhachtach lein Gaeilge is le daoine óga mar le daoine nús má hain. I think go tá simú mar ní gnára de bach I gceist le cuasaí Gaeilge agus cuasaí cultúr leis méige chumá. Rudach jasamach domsan an ar cos DJ Shampain na ceol lep gach na suas agus bhí sé dansa gan cúpla nóméid agus bhí sin gram na golóir eáil. Ceap me gruise anhá, bhain mar ansoltas nar bhain. Bhí písa sprí a gceist leis agus hí me gruise go hálann é sníomh isteach leis Sheachtain na Gaeilge, go rá cúpla rudan sin maidid leis an filiochta agus an DJ ag zeta bhí baintach leis an Gaeilge. So hana sé go mórlinn? I enjoyed it. It was very interesting to hear the Irish language and then in this sort of modern art context and spoken word, it's a different way to experience how it sounds and way it can be used. Bhín vibe on jazz, bhí Coley Collins ar the tunes agus bhí sé an jazz, yeah.